Azul merra fell-awen. Ilmend usfugel n wass agraɣlan n tmeṭṭut i d-yettilin yal aseggas, ass n 8 deg waggur n meɣres, ihegga-d yiwen usarag ass-agi, mardi 5 mars, dagi di tzeqqa tamecṭuḥt umezgun. Ad d-tili yiwen usarag, une conférence autour du chant populaire féminin, qui sera animée par Mass Remḍan Lasḥeb. Donc, sans trop tarder, donc, ad nɛeddi s asarag n wass-agi. Donc, asawaḍ atan ɣur-k, Mass Lasḥeb. Tanemmirt. Tanemmirt, azul akk fell-awen. Tanemmirt i tmehla n yidles n Tizi Uzzu ɣef leɛraḍa-agi. Ihi, nekk ad d-awiɣ awal ɣef wayen xedmeɣ, lmeɛna-s, xaṭer asentel-agi akken i twala meḥsub, chant populaire, chant féminin populaire, meḥsub yettaya usentel-agi. Ayen ɣef i xedmeɣ ɣef tmedyazt n tilawin, neɣ ccnawi n tilawin deg lgirra n 54. I lmendad dɣa usfugel n tmeɣra n tmeṭṭut, yelha bnadem ad d-ismekti ayen texdem tmeṭṭut. Ayen texdem tmeṭṭut, ladɣa aḥric-agi n tsekla. Ur nettmeslay ara aṭas fell-as, ladɣa mi ara nwali timeɣriwin i d-icudden akkagi ar lgirra, ama ass n umeɣras, neɣ asmi tebda lgirra, neɣ asmi newwi timunent. D ṣṣeḥ, nettader-d tameṭṭut belli d nettat i yellan d tasalelt i lgirra, acu kan, ntettu tasekla, ntettu d acu i d-tewwi i lgirra n 54 s yisefra-agi n lgirra. Ihi, zemreɣ ad d-iniɣ tlata-agi idlisen i xedmeɣ. Adlis aneggaru ad d-yeffeɣ azekka, ahat, izmer ad xedmeɣ dagi une vente dédicace. Meḥsub anadi fell-as mazal. Nekkini ayen ara d-awiɣ, ayen i nudaɣ fell-as, yeɛni l'étude i xedmeɣ fell-as, ass-a ad d-awiɣ ameslay fell-as. Maca isefra-agi n lgirra neɣ ccnawi-agi n lgirra mazal ilaq ad nadin imusnawen fell-as. Imi nezmer ad d-nini, nekkini ɣef wayen i d-wwiɣ, c'est surtout l'approche historique, meɛna aṭas meḥsub n tmuɣliwin i swayes nezmer ad nwali tamedyazt-agi n lgirra. Ihi, tameṭṭut, yeɛni taqbaylit, nezmer ad d-nini si zzman aqdim, ladɣa di tmetti tamensayt, yeɛni timetti n zik, d nettat i d lsas n uḥerrez n yidles, n tmagit, yeɛni l'identité. Amek? Yal tikkelt deg ara yili lḥers ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef yimezdaɣ, ad tt-naf tzad deg usnulfu di tsekla. Aṭas i inudan fell-as, ladɣa Mulud Mɛemmri d wiyaḍ. Ufan-d belli yal tikkelt deg ara yili ad d-yers lḥers aṭas ɣef yimezdaɣ, ama d lḥers ay yilin meḥsub n daxel, neɣ d lḥers ara d-iruḥen si berra. Ihi, i wakken ad tqamer aɛdaw, i wakken ad tqamer ansi d-ikka lḥers-nni, d acu i d-tufa, yeɛni d acu i d-tufa d ttawil, mačči d tamekḥelt ara teṭṭef, tesnulfuy-d, tesnulfuy-d, tesnerni di tsekla, akken, acimi tasekla, tasekla, yis i tedder tmeslayt, yis i tedder tmagit, l'identité. Ihi, Tewweḍ-d lgirra n 54, tameṭṭut, xas, yeɛni, akkenni terfed, nniɣ-d, d tasalelt, tnaf d nettat i yettilin i lmendad n umjahed, ladɣa di ttawilat, la logistique. Ad d-nemmeslay akk fell-as umbeɛd. Mi acu kan, ugar n wayagi, ad tt-naf am zik, meḥsub i wakken ad tqamer aɛdaw, terfed asefru mgal tamekḥelt-nni n lɛesker, nettat d acu i terfed? Terfed tamedyazt, terfed asefru. Acu ara d-awiɣ akk tineqqiḍin, yeɛni, ɣef ara d-mmeslayeɣ, yeɛni, ɣef i d-mmeslayeɣ, ad d-mmeslayeɣ amek i d-tlalen isefra. D acu n ssebba yettawin tameṭṭut ad tesnulfu asefru? Mbeɛd, ad nwali ɣef wacu d-yezzi wawal di tmedyazt-agi neɣ di ccnawi-agi. Mi ara d-tiniɣ tamedyazt neɣ ccnawi, xaṭer isefra-agi cennun-ten diɣ. Daɣen ad nwali d acu lfayda i d-wwin isefra-agi di lgirra n 54, di lgirra. Ad nuɣal daɣen ad nẓer d acu d-wwin i tira n umezruy, ass-a n wass-agi, d acu lfayda-nsen. Akken ad d-kfuɣ awal, d acu i d-wwin i tmeṭṭut, i teqbaylit ladɣa, di le statut-ines, neɣ d l'émancipation n tmeṭṭut. Amek i d-tlalen isefra? Anadi, amek i xedmeɣ anadi-agi, jemɛeɣ-d isefra i temnaḍt n At Dwala. Tin ɣer-s xedmeɣ les entretiens semi-directifs. Lmeɛna-s, ttaǧǧaɣ tameṭṭut ad d-temmeslay ɣef lgirra, s-iniɣ d acu i d-yeḍran di lgirra, nebdu akka s usteqsi, nettat ad d-teḥku, nekkini sseklaseɣ kan akka. Sya ar dagi, meḥsub, yettili daɣen usteqsi nniḍen i wakken-nni ad teḥku ugar aṭas. Ihi, xedmeɣ-as, meḥsub c'est une étude de contenu, l'analyse de contenu, ama isefra-nni, ama les entretiens-nni. D acu i yi-d-yeffɣen? Yeffeɣ-iyi-d akka, ad d-iniɣ, tineqqiḍin-agi. Amek i d-tlalen isefra? Iban-d deg isefra, di tmedyazt-nni, wala d les entretiens-nni, amek i d-tlalen isefra? Iban-d isental, aṭas n yisental, xas ulamma terza lgirra, tamedyazt n lgirra, tlul-d di lgirra, ilmend n lgirra, terza lgirra, acu kan isental aṭas. Ayen ara d-nwali, iban daɣen azal i sɛan isefra-agi di lweqt n lgirra. Daɣen, d acu i zemren ad d-awin ass-a n wass-a i tira n umezruy, xerṣum i tira n yineḍruyen i d-yeḍran di tudrin-nneɣ. Akken daɣen iban-d, meḥsub, d acu i d-tewwi tmeṭṭut i teqbaylit. Agi, atan. Ihi, amek i d-tlalen isefra? Iban-d belli ayen lḥif-nni, ẓẓur-nni sɛedda lɛesker deg imezdaɣ, lḥers-nni d-iɣlin fell-asen, imeṭṭawen-nni yuzzlen, d ayen i d-isenṭqen tameṭṭut. Kan akka deg umedya, yiwet n tmeṭṭut tesɛa yiwen yeffeɣ d amjahed. Ihi, ass-nni, berrḥen-d belli i wat taddart ad ruḥen ar yiwen n yeɣẓer ad jemɛen imjuhad-nni yeɣlin. Ihi, mi i d-wwin akkenni, a tameṭṭut yesɛan, yeẓran belli yella mmi-s, yeffeɣ mmi-s, tcukk, tcukk ahat d mmi-s, ad as-tini d mmi ayagi i d-fesren din. Tameṭṭut-agi, am wakken isenṭeq-itt lmelk. Ihi, tberrez akkenni anda i d-fesren, zzin-asen lɛesker, mi truḥ ad twali, ad tt-id-tger. Am yiwet n tikkelt, tedhem, tekkes aɣummu. Twala-t, teɛqel-it. teɛqel-it d mmi-s. Sina tuɣal tin n deffir tɛeggeḍ, d acu swayes tɛeggeḍ? S usefru. D asefru. Yessenṭeq-itt-id, ayen at lqerḥ-nni yuɣal-as d asefru. Asefru-agi, ur t-id-ɣreɣ. Wehmeɣ i yir lexber mi d-yusa ɣer Fransa d iḥerkiyen. Aḍu irekkeb-iten ɣef Meqqran anda ara t-afen. Lqudra tefka-yasen lebyan gar Yeɣẓer d Wamsiwen. Wwin-t-id di ṭṭunubil ɣer tejmaɛt Imerciyen, tennejmaɛ taddart s ttufiq, ṣṣura icebḥen ad tt-ẓren. Rebbi ad kem-iṣebber a yemma-s, ǧǧiɣ-am winna ɣlay. Daɣen, amedya nniḍen, mi ara d-yili wawal ucmit neɣ ddiɛaya ɣef yimjuhad sɣur lɛesker, daɣen tettḥussu s wayagi, tessufuɣ-d, tesnulfuy-d, tettarra-d lecɣal-agi deg usefru, i wakken ula d nettat ad d-tbeggen ayen yeḍran s tmuɣli-ines. Acḥal isefra akka i yellan, wwin-d awal fell-asen wid yettarun ɣef lgirra, yeɛni lmeɛna-s n lɛesker. Sya, asmi nnuda, nufa asefru yettmeslay-d ɣef tedyant-nni. Amek i tt-ttwalin imezdaɣ n taddart? Ḥekkun-d akkenni acḥal yemmuten, acḥal yenɣan, inhan-nni, wid-nni yuran amezruy n lɛesker, u tamuɣli-nsen temxalaf akked tmuɣli-agi yellan daxel usefru. Ha-ten-i s umata, yeɛni, aṭas imedyaten, ha-ten s umata, yeɛni, amek i d-ttlalin, amek i d-yettlal usefru. Asefru yettas-d ma yili yella lḥers, ma yili uzzlen idammen, ma yili, meḥsub, tuqriḥt, taqriḥt-nni n lgirra, d ẓẓur-nni sɛeddayen lɛesker ɣef imezdaɣ, d ayen i yettaǧǧan tameṭṭut terfed asefru i wakken ad ẓren wid d-iteddun d acu yeḍran. Deg isental, nniɣ-d di tazwara, lgirra n 54 d lgirra, d tamedyazt, amek, d tamedyazt n lgirra i lgirra. Meḥsub, akk ayen isental-nni rzan asentel-agi, yeɛni le thème-agi n lgirra. Ihi, deg isefra akk i d-nejmeɛ, iban-d belli isental izzi-d wawal ɣef tejmilin. Tajmilt, terra tajmilt i umjahed, terra tajmilt i win isedduyen ddiɛaya, le commissaire politique, terra tajmilt i tudrin i irefden lgirra, meḥsub, fkan-d afus, terra tajmilt i win yeffɣen, meḥsub, d ilemẓi, isemmeḥ di temẓin-ines, terra tajmilt i tmeṭṭut. Ihi, mi bɣiɣ ad d-ɣreɣ kan akka kra n yisefra, twalim, yeɛni, ar tejmilt-agi. Ma yeffeɣ yiwen umjahed i tikkelt tamezwarut. Tuffɣa n umjahed, meḥsub, ilaq ad yexdem kra s wayes ara d-ibeggen belli tamnen. Acu kan. Tuffɣa n umjahed. Iɣaḍ-iyi Ṭaher meskin, yebda ajahed s uqerru. Iruḥ ɣer ibulisen, a mesyu, cɛel-iyi agarru. Ikkes-as lmitrayuz, iḍal di Tizi Umalu. Lmeɛna seg usefru-agi ad nefhem belli alamma meḥsub yexdem kra walbeɛḍ mgal lɛesker n Fransa, wala ma yenna-yas cɛel-iyi garru, wala di lgirra-nni, ddexxan, bnadem, meḥsub, yewwet fell-as lexḍa, ulac win izemren, meḥsub, ama di tudrin, ama di imjuhad, ur ttkeyyifen ara. Ihi, mi iruḥ ɣer ubulis, yenna-yas efk-iyi garru. Lmeɛna-s am akken-nni, ibeggen-d belli, i wakken ad yesɛu ciṭṭaḥ laman ɣer-s. Yenna-yas efk-iyi garru, ihi, d acu yexdem? Yekkes-as lmiṭrayuz-nni, yerwel. Atan amek, yeɛni, i yeffeɣ umjahed. Llan isental nniḍen i d-yewwin ɣef leslaḥ i tesseqdec Fransa mgal imjuhad. Ur yeɛdil ara. Fransa, nezmer ad d-nini imir-nni, d tis tlata di ddunit, deg uḥric-agi, l'armement. Ihi, llan isefra i d-yettawin ɣef leslaḥ-agi. Arumi izwar liccar, la viola teṭṭafar, iɛuss igenni d lqaɛa. Imjuhad mi ara ttandin, d ttjur i ttdarin, yiwen iqubel beyya. Nefhem deg usefru-agi, gezmeɣ-d kan akka cwiya, i wakken ad nefhem belli lgirra, yeɛni, yesseqdec imjuhad, d ayen umi nessawal la guérilla, la guérilla. U leslaḥ atan iban, meḥsub ad wten, umbeɛd ad rewlen, ad ffren. Leslaḥ ur yeɛdil ara akka i d-nniɣ, Fransa, neɣ lɛesker n Fransa s rruplanat, les chars, imjuhad s leslaḥ-agi kan amecṭuḥ. Ma yesɛa kan la mitrailleuse-nni armi d, yeɛni, d taggara, meḥsub si 56 d asawen i yella leslaḥ-agi. Wacu kan, yemgarad aṭas, aṭas. D ttjur i ttdarin, wala, meḥsub ad xeddmen kan, amek ad nini, type la guerre-nni, type la guérilla. Wala mi tameṭṭut, amek, yeɛni, tenna-d ula d, meḥsub d leslaḥ yesseqdec Fransa akked leslaḥ yesseqdecen yimjuhad. Akken i neẓra irkelli tamurt n Leqbayel, neɣ di l'opération Jumelle, terɣa yakk, azemmur-nni yerɣa yakk, am akken, am ass icuban asmi i tekcem Fransa ar Lezzayer, neɣ tamurt n Leqbayel. 1800, nekkni, 1856, neɣ akka. 57, di tmurt n Leqbayel. Ihi, amek i s-neqqar tura s trumit, sserɣen akk ddunit, nnan-as, voilà, la politique de la guerre brûlée. D tinna umi d-ɛawed di lgirra-agi n 54. S useqdec n napalm. Napalm, d lbumbat-nni mi d-teɣli, kullec ad yaɣ. Wwint-d asefru ɣef wayagi. Lavyu deg yigenni dayem d ttbumbardi, kul lkura d aqecwal, mi teɣli tebda ceɛli, ixxamen hudden tirni, izemran rɣan si rrif. Ha-t-aya. Daɣen lbaṭel d ẓẓur, yeɛni yesɛedda yakk, yesɛedda lɛesker ɣef imezdaɣ, terra-d daɣen i usefru. Ass n ttlata ɣef 8 mi d-ṣubben yedda-d udinu ɣer da. Dinu-yagi d lkapitan Laṣas n At Dwala, yettwassen s ẓẓur i yexdem ɣef imezdaɣ. Qqaren-d leɛmer d-yuɣal, mi ara ṭṭfen akkagi yiwen d ameḥbus, leɛmer d-yuɣal s axxam, ineqq-iten. Ajemɛen deg tlawin tid izeynen, ɣilen neffer di fellaga. Asseɣlayen deg yixxamen, yexnuz leḥrir d lfeṭṭa, yettru wul, tejreḥ tasa. Asefru-agi, ad sɣezfeɣ ciṭ awal fell-as, Adlis-agi ara d-iffɣen, mmeslayeɣ-d aṭas ɣef la torture. Wwiɣ-d ameslay daɣen ɣef wayen iɛeddan ɣef tlawin, dɣa le viol. Le viol, ihi, ass-agi, lemmer ad testeqsiḍ tameṭṭut ɣef wayen iɛeddan fell-as, tiririt dayen tuɣal tekmamt ɣef yimi, yella leḥya. D tinat-nni i d-ibedren lecɣal-agi, Iɣil Aḥriz i d-imeslayen taggara-agi cwiṭ ɣef wayen iɛeddan fell-as, yella-d wawal sɣur warraw-is, am akkenni ur walan ara s tiṭ yelhan ayen texdem, ayen i d-tenna yemma-tsen. Ihi ladɣa tilawin, ass-agi mi ara testeqsiḍ, ad k-tini mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ a mmi, mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ. Acu kan, deg isefra, mi ara asen-txedmeḍ tasellaḍt, yeɛni ladɣa awalen sseqdacen, yettmeslay-d ɣef wayagi. Amedya, inat-agi, afyir-agi, yexnunes leḥrir d lfeṭṭa. Yexnunes leḥrir d lfeṭṭa. Wagi i d-yeskanayen ayen iɛeddan fell-asent. Asmi nesteqsa, on analyse afyir-agi, aṭas n tilawin i d-yennan deg wacu seqdacen afyir-agi. Twalam, meḥsub, tameṭṭut ttawil i teṭṭef i wakken tikwal llant leḥwayeǧ ur nezmir ara ad t-id-nini akkagi, teqqar-ik-t-id s tmedyazt. Daɣen, ɣef wayen iɛeddan fell-asent, ɣef imjuhad, ẓẓur, la torture, aṭas i iɛeddan. Yedda-d akka deg waṭas isefra. Aql-iyi di Larebɛa, cudden-iyi s imi umeṭreḥ. Ṣṣabun, aman iḥman, trisiti tqeddeḥ. Ɣef udem-im a Lezzayer, nettwet ur d-nenni ṣṣeḥ. Ala, dagi dɣa tenna-d, tmeslay-d ayen umi nessawal s trumit la gégène. Yeffeɣ wawal fell-as, twalam, la torture est devenue systématique. Lmeɛna-s i wakken ad sneṭqen amjahed mi ara t-ṭṭfen, neɣ tameṭṭut mi ara tt-awin ɣer leḥbus, d trisiti. Atan, meḥsub, deg udlis-agi ad d-iffɣen akkagi, aṭas, wwiɣ-d awal aṭas ɣef wayagi, ɣef la torture, amek i d-tettili. Ixabiten, wid, yeɛni, ixedɛen daɣen, ad d-naf deg isefra ttwacemten. Tikwal ttadaren-d ula d ismawen-nsen i wakken-nni ad d-iqqim i lebda, ad cfun, ad cfun imezdaɣ, ad cfun belli ayen ixdem. Azekka d asirkli, ad am-d-nawi aɛeqquc. Lukan d argaz i tuɣeḍ, ad iddu d at ukerṭuc, imi d axabit amcum, tamḍelt-is ddaw ukerruc. Ihi twalam, meḥsub amek llan, yeɛni, wiyaḍ arkelli. Aṭas meḥsub i yisental i d-iwwin d acu yeḍran, d acu i iɛeddan ɣef imezdaɣ, d acu n lḥers yellan fell-asen, d acu n ẓẓur i iɛeddan akka fell-asen. Ihi, akka d-nniɣ, tamedyazt-agi n lgirra, melmi i tt-id-ttawint, meḥsub di lgirra. Mi qqiment akka tlawin weḥd-sent, i wakken ad ṣebbrent iman-nsent, ttawint-d isefra-agi n lgirra. Snulfuy amek i tt-snulfun, ta ad tessiwel, ad tebdu asefru, tayeḍ ad tleqqem-it, akken alamma meḥsub yeffeɣ-d akka d asefru. Ttawint-d akka, llant tegnatin, yeɛni mi ara mlilent, neɣ mi ara d-asen imjuhad rrafijat. Mi ara d-asen imjuhad rrafijat, qqarent-d akka isefra, neɣ cennunt-d isefra, axaṭer meḥsub d imjuhad-nni i yessuturen isefra-agi. Ɣef wakken i d-ḥkant kra n tilawin, isedduyen rrafijat, ssawalent-d i kra n tilawin i wakken ad siwlent isefra-agi. Dinna, le commissaire politique ifaq i wayagi. Le commissaire-agi politique d win isedduyen ddiɛaya di lweqt n lgirra seg yidis n yimjuhad. Ihi mi iwala akkenni, mi ara iwali imjuhad, mi ara sellen akka isefra-agi, yettuɣal-ihen-id ṛṛuḥ, yettuɣal-ihen-id, meḥsub, ttɛawanen lǧehd. Yella yiwen umjahed ameqqran, Ɛtumi, yura deg udlis-is, dɣa yemmeslay-d akka ɣef wayagi, yenna-k yella yiwen umjahed, yessawal-as Leblandi. Acimi ssawalen Blandi? Ak mi ara isel usefru n lgirra, ma isel i tmeṭṭut tcennu-d isefra n lgirra di rrafijat, mi ara yesteɛfu akkenni, ad d-yas ad yesteɛfu. Ihi, mi ara s-inin ad kkren ad ruḥen ad xedmen l'attaque neɣ d acu, yenna-k d amezwaru. Yuɣal am Leblandi, yuɣal am leccar. Meḥsub tekkes-as tugdi, yettuɣal-as-d lkuraj, yettuɣal-as-d wafud. Ihi, le commissaire politique-agi ifaq s wayagi. Mi ara d-iḥḍer, ad yemmeslay i yimezdaɣ n tudrin, walaḍ akken ur berrun ara i ṭṭbel deg waman, akken ad d-ɛawnen imjuhad, irkelli ttasen-d akka, yettas-d le commissaire politique, yettmeslay d yimezdaɣ. Ihi, yessawal-d i tigad-agi yessawalen isefra neɣ icennun isefra. Dagi, axaṭer ifaq belli s wazal sɛan isefra-agi di lgirra. Sseḥracen mgal aɛdaw. U ttilin wassaɣen, snernayen deg wassaɣen gar imezdaɣ. Ttuɣalen imezdaɣ, ulac meḥsub win ara d-irfden, ttanqasen ixabiten, ulac win ay, meḥsub ay ibrun i ṭṭbel deg waman. Mi ara slen akkagi, ttilin, ttiǧhiden wassaɣen gar imezdaɣ. Wagi d azal meḥsub i sɛan isefra di lweqt n lgirra. Tura, ass am ass-a, tamedyazt n lgirra, mi ara txeẓreḍ ayen yellan daxel-is, ad naf ḥekkun-d, ttalsen-d ɣef wayen yeḍran di tudrin-nneɣ, axaṭer sedduyent-d kra tidyanin-agi, meḥsub d ayen yeḍran, llan ula d, tteddunt-d ula d les dates, neɣ llant tedyanin yettwassnen akkagi deg umezruy, llan isefra i d-ittwehhin ar wayagi. Ass-a, aṭas n imusnawen n tsekla timawit i d-yennan, i yessawḍen ad d-inin belli, s unadi, axaṭer tura nezmer ad d-nini l'anthropologie culturelle tuẓa aṭas ar zdat, ladɣa imusnawen i d-ilhan s tmettiyin timensayin, les sociétés traditionnelles. Ufan-d belli azal tasekla tezmer ad tettwaseqdec i tira n umezruy. Ad tili d allal ay yesseqdec l'historien i wakken ad yaru amezruy. Atan ihi tura azal i tesɛa tmedyazt ass-a n wass-agi. Nezmer daɣen, meḥsub, aṭas n tmuɣliwin i nezmer ad nexẓer isefra-agi n lgirra. Yella yiwen umusnaw yebɣa ad inadi, netta c'est un psychanalyste, ɣef uḥussu i tettḥussu tmeṭṭut, yebɣa ad d-isendeq akk les sentiments-nni, les perceptions-nni irkelli. D acu daɣen ikemnen daxel n wallaɣen, mačči kan ur d-iban ara deg wawal usefru. Netta yebɣa ad inadi s tmuɣli-agi. Akken daɣen, ass-a, ma txeẓreḍ, tesneqdeḍ tamedyazt n lgirra, ad tafeḍ amawal yerzan lgirra. Ass-a, taqbaylit teḥwaǧ amawal. Meḥsub nezmer ur d-nesnulfuy ara kra imeslayen, imi llan kecmen di tmetti, nettmeslay-iten, nezmer ad ten-naf deg winat-agi, deg tmedyazt-agi. Tura, Ad kfuɣ awal, d acu i d-wwiɣ i teqbaylit tmedyazt-agi? Ihi, tewweḍ-d lgirra n 54, nniɣ-d, tamedyazt-agi d tamedyazt n tegnit kan, n lweqt n lgirra. Taqbaylit tebra yakk i ccnawi-nni n lferḥ wala uxeddim, terfed tamedyazt n lgirra. Akken i tt-fehmeɣ, i wakken ad tqamer aɛdaw. Ihi ad tt-id-naf, ad naf di tudrin n Leqbayel i tikkelt tamezwarut, tameṭṭut ad tecnu zdat wergaz. Tikkelt tamezwarut, ay iɛeddan, ur tcennu ara akkagi srid zdat wergaz. Kit timetti n Leqbayel, timetti n Leqbayel ayen d-yerran nnar ar uxxam d ayla n tmeṭṭut, imeḍqan n berra d ayla n wergaz. Iban-d ula di tmedyazt-ines. Degmi tamedyazt taɣerfant, yeɛni populaire, d tamedyazt n warisim, anonyme. Aṭas i d-imeslayen ɣef l'anonymat-agi, acimi tamedyazt taɣerfant tesɛa n medden yakk-it, n tilawin yakk-it. Acu kan, tin ixdem wergaz, imi yeffeɣ-d ar berra, ssnen-tt medden, tettili d ameskar, yezmer ad yili d ameskar. Meḥsub yettwassen belli d l'auteur. Ihi Taseɛdit Yasin tcudd-d yagi ɣef la mythologie, yeɛni yerzan tamurt n Leqbayel, tamuɣli amek nettwali ddunit. Nettat tenna-k belli argaz, xaṭer deg la préhistoire, deg wazal mezruy, win yeɣran Frédéric Lenoir, enfin, aṭas yeɛni d-imeslayen ɣef wagi, ussan akka d-yeffeɣ umkun-a, l'Odyssée du sacré. Ihi tameṭṭut d yemma-s n ddunit. Zik di la préhistoire, les chamans-nni irkelli ssulin tameṭṭut am akkenni, c'est une déesse. Donc ttɛebbiden-tt. Tuɣal tmeṭṭut alammi sskanayen-d belli c'est une sorcière, une décadence. Wayagi deg la mythologie, amdan, meḥsub argaz ixleq-d kra limite i wakken, ccɣel patriarcat, c'est une équidika, i wakken ad d-yifrir, ixleq-d kra limite swayes i meḥsub yerra tameṭṭut, iṣubb-itt, iṣubb leqder-ines. Tagi d Taseɛdit Yasin, temmeslay-d aṭas fell-as, yeɛni. Ihi, llan wiyaḍ daɣen i d-yennan, tura melmi kan meḥsub ur nettaẓ ara la préhistoire neɣ d acu. Tameṭṭut ur tessutur ara neɣ ur d-teqqar ara belli d ayla-w, ama d asefru, ama d ayen nniḍen. Ayagi xedmen-t, meḥsub xedmen lemtel-agi ar l'agriculture. Mi ara yezreɛ yiwen, mi ara, donc, ad yekrez urgaz, meḥsub les premiers sillons-nni i yexdem akkenni, am akkenni cuban-t à la fécondité, ar tmeṭṭut, am akkenni la terre-nni, c'est une terre nourricière, am akken d tameṭṭut, il va recevoir la semence-nni, c'est pour donner la vie. Ihi, icudd-d ar wayagi, meḥsub, nekk, gmi tameṭṭut, ula d ayen ad tesnulfu, leɛmer werǧin ad d-tini d ayla-w, ɣef la possession. Ihi, nniɣ-d di lgirra n 54, tcennu zdat wergaz. Tagi d taneqqiḍt tamezwarut. Tis tnayen, argaz yeffeɣ ar udrar. Ggran-d yimɣaren irkel. Ihi, nezmer ad d-nini amkan n wergaz teṭṭef-it tmeṭṭut. I tikkelt tamezwarut, amkan-nni n wergaz teṭṭef-it tmeṭṭut. Tikkelt tamezwarut, tikkelt tamezwarut ara tecnu zdat wergaz. Tikkelt tamezwarut ara teṭṭef amkan-nni n wergaz di lgirra-agi. Ihi, ayagi ad ibeddel, ad beddlen lumuṛ di tmetti-nneɣ. Tamuɣli n urgaz ɣer tmeṭṭut ad tbeddel. Lgirra n 54. Ad tefru lgirra. Ayen ara d-tesnulfu tmeṭṭut, ad yawi isem-is, mebla leḥya. Nezmer ad d-nini, xaṭer isem-is, llant tlawin, yeɛni, i wakken ad cnunt alammi ffɣent seg udrar, alammi ffɣent si tmurt n Leqbayel, u beddlent ismawen i wakken ad cnunt. Aca si lgirra ar dagi, ladɣa mbeɛd seg kecment ar lakul, yella uɣerbaz, axaṭer mačči am urgaz. Argaz, nezmer ad d-nini, yekcem zik ar uɣerbaz di tmurt n Leqbayel, mačči am tlawin. Meḥsub la poésie-agi, tamedyazt-agi taɣerfant, yeɛni n war isem, aḥric aneggaru-ines d aḥric n lgirra. Seg i tefra lgirra, ulac wi irefden asefru-agi, ulac asnulfu n waṭas deg tmedyazt-agi taɣerfant, ladɣa tagi n lgirra. Ha-t-ayen, waqila, tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Mass Ishaq. Donc, ad d-nesmekti kan,